Нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче эпир Тӑван ҫӗршывӑн хӳтӗлевҫисене чыслатпӑр. Пур ҫӗрте те анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак уява. Тӑван халӑха, тӑван ҫӗршыва тӑшманран сыхлакан салтаксем вӑйлӑ, хӑюллӑ, паттӑр та маттур арҫынсем уявпа сире. Ӑшӑ сӑмахсем парнелесе паллӑ куна ӗмӗрех асра хӑварар. Чунри чи ӑшӑ туйӑмпа пӗр-пӗрне ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлар. Эсир ку эрнере ҫитернӗ саламсем патне куҫар. Ку ӑшӑ салама эпир Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче пурӑнакан Владимир Петрович Люлин патне ҫитерме васкатпӑр. Пирӗн юратнӑ та хисеплӗ атте 1941 ҫулхи февралӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Унӑн шӑпи ҫӑмӑл килмен. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хунӑ, вӑл вара ачаранах ӗҫлесе ӳснӗ. Ветеринари техникумне пӗтернӗ хыҫҫӑн выльӑх тухтӑрӗ пулса тӑван колхозра вӑй хунӑ. Тӗрлӗ медальсемпе грамотӑсене илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Совет ҫарне кайса килсен кӳршӗ ял хӗрӗпе Вера Михайловна Захаровапа ҫемье чӑмӑртаса ултӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Аслӑ ывӑлӗ Михаил Украинӑра ҫемье пурӑнать. Иккӗмӗш ывӑлӗ Геннадий Лениногорск хулинче тӗпленнӗ. Виҫҫӗмӗш ывӑлӗпе икӗ хӗрӗ Шупашкарта ҫемйисемпе ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Люба хӗрӗ йывӑр чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ачисем 15 мӑнук парнеленӗ ашшӗпе амӑшне. Май ҫитнӗ таран ачисемпе мӑнукӗсене пулӑшаҫҫӗ. Ачисем те ашшӗпе амӑшне манмаҫҫӗ, вӑхӑт тупса яла килсе ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Аттепе анне иккӗшӗ те пурнӑҫа, ҫут ҫанталӑка юратаҫҫӗ. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пирӗн атте питӗ ӗҫчен ҫын. Вӑл сакӑр ҫул ытла лаша усрарӗ. Атте, эсӗ пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ ҫын. Яланах пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Санӑн пурнӑҫу савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Мӗн пур япӑххине манса, лайӑххине чунра упраса, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе сывлӑхпа утмалла пултӑр. Ырӑ сунса мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗ, 15 мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Шӑпӑн-шӑпӑн кашлаҫҫӗ касем, Атте лартнӑ хитре йывӑҫсем, Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ӗмӗр савнӑ чӑваш ҫӑкана, Аннепе танлаштарнӑ ӑна. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Чаштӑртатрӗ ҫӑра ҫулҫӑсем, Хӑй патне тӗнчене вӗсем. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Эп утап ҫӑкасем еннелле, Пуҫӑма эп таятӑп хуллен. Ҫӑкасем, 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 Пыл шӑршиллӗ ача ҫеҫкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Хаклӑ сумлӑ тӑван пек вӗсем, Ман аттен, ман аттен ҫӑкисем. Юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аттене, асаттене, кукаҫине, хисеплӗ те кӑмӑллӑ тетене Петр Павлович Кузнецова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чӗререн саламлатпӑр. Петр Павлович Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнчи 1951 ҫулхи нарӑсӑн 17-мӗшӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Чи аслӑ пулнӑран йывӑрлӑх ытларах ун хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Караган хулинче электросварщик профессине алла илнӗ. Икӗ ҫул салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ҫартан таврӑнсан Гигант колхозра сварщик пулса вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен колхозра вӑй хунӑ. Вӑл хисеп хучӗсем, ӗҫ ветеранӗ ята илме тивӗҫлӗ пулнӑ. 1974 ҫулта Петр Павлович Хирти Ӗнел ялӗнчи хӗрпе Вера Ивановнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем икӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Сергей ывӑлӗ пӗрле пурӑнать. Таня хӗрӗ мӑшӑрланса Киров ялӗнче фельдшер пулса ӗҫлет. Халӗ Кузнецовсем тӑватӑ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Петр Павловича мӑшӑрӗ пур енчен пулӑшса пырать. Ачисене яланах тарават кӗтсе илеҫҫӗ, пур енчен пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир аттене 70 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, Кузнецовсем, Козловсем, Тарасовсем, Ласточкинсем, кӳршӗ арҫынсем, ял-йыш. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Тесӗнче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫунчӑк ҫуртӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш ятне ҫӗкленӗ. Утассинче атте пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аппана, Канаш районӗнчи Карӑклӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Валентина Кузьминична Васильевӑна нарӑсӑн 18-мӗшӗнче пулнӑ 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлупа, тараватлӑхупа малашне те пире савӑнтарса пурӑнма ӑраскаллӑ кун-ҫул вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пирӗн аппа Валентина Кузьминична Карӑклӑ шкулне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн виҫӗ ҫул Канашри финанс техникумӗнче вӗреннӗ. Ун хыҫҫӑнах Шупашкарта страховани тытӑмӗнче тӗп бухгалтер пулса тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшса ӗҫлеме пысӑк авторитет пухма пултарнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн унӑн Хисеп грамотисем, Тав хучӗсем темӗн чухлӗ. Пур ӗҫе те пӗлсе, йӗркелесе, тӑрӑшса, юратса тунӑ. Паянхи кунччен вӑл шкулта, техникумра вӗреннӗ юлташӗсемпе, пӗрле ӗҫленисемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Валя, тӑванусемшӗн эсӗ ырӑ тӗслӗх. Йывӑр вӑхӑтра сӗнӳ-канашпа пулӑшакан, яланах уҫӑ кӑмӑллӑн кӗтсе илекен. Эпир сана ырӑ та ӑшӑ кӑмӑлушӑн пурте питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Сывлӑху ан хавшатӑр, ҫӳлти Турӑ ҫырнӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр. Саламлаканӗсем Васильевсем, Андреевсем, Григорьевсем, Германовсем, Зеленовсем хӑйсен ҫемйисемпе тата мӗнпур тӑванӗсем юрататпӑр сана, аппаҫӑм. Чӳречене уҫса ярсан, ҫут тӗнчене ыталасан, сана ирех хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗтет. Сана ирех хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗтет. Сап-ҫурӑлнӑ кун паян, аннӳхипе пилленӗ кун. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул телейлӗ пул. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул телейлӗ пул. Саппа паян тӑванӑмсем, юратнӑ ҫын юлташусем. Чечек ҫыххи парне парса, ӑш сӑмах калаҫа алхаса. Чечек ҫыххи парне парса, ӑш сӑмах калаҫа алхаса. Сад ҫурӑлнӑ кун паян, парнехипе пилленӗ кун. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул, телейлӗ пул. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул, телейлӗ пул. Хӗвел ансан уя тухать, телей пулсан сывлӑх пулать. Ялласан умра пултӑр та ҫул, ҫӑлкуҫ пекех юхтӑр саппун ҫул. Ялласан умра пултӑр та ҫул, ҫӑлкуҫ пекех юхтӑр саппун ҫул. Сад ҫурӑлнӑ кун паян, аннӳ хӗвел пилленӗ кун. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул, телейлӗ пул. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул, телейлӗ пул. Сад ҫурӑлнӑ кун паян, аннӳ хӗвел пилленӗ кун. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул, телейлӗ пул. Ташла юрла, хаваслӑ пул, илемлӗ пул, телейлӗ пул. Ирина Гавриловна Васильева нарӑс уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче 79 ҫул тутарчӗ. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче Кошкинсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫичӗ класс пӗтерсен колхозра, шкулта тирпейлеҫӳре ӗҫленӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ 47 ҫул. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫ пулнӑ. 1966 ҫулта ҫак ялти Василий Петрович Васильевпа ҫемье ҫаврӑннӑ. 52 ҫул пӗрле пурӑннӑ. Виҫӗ ҫул каялла атте пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Хӗрӗ Галина, кӗрӗвӗ Юрий, ывӑлӗ Михаил ашшӗ ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Труд колхозра тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Кинӗ Ольга ялти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӑй хурать. Раисӑпа Анатолий мӑнукӗсем аслӑ шкул пӗтерсе ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Екатеринӑпа Александр аслӑ шкулта пӗлӳ пухаҫҫӗ. Асламӑшне тата кукамӑшне савӑнтарса тӑраҫҫӗ. Пире телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн. тӑрӑшнӑшӑн юратнӑ аннемӗр сан умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пире нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, кӗрӗвӗ, Илюша кӗҫӗн мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ чун, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эс асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ тостӑмӑр сӑмахсем, аҫу, аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ чун, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫире сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса савӑн, чӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ чун, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ, хаклӑ та ытарайми мӑшӑра, аттене, кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Николай Вениаминович Егорова чӗререн шӑранса тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ пурри чи пысӑк телей. Тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр сана. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Эсӗ пирӗншӗн яланах ҫамрӑк та правур. Паянхи кун аннене Татьяна Николаевна та тав тӑвас килет. Вӑл аттене яланах хавхалантарса, вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать. Пире пурнӑҫ парнеленӗ ҫыннӑмӑрсем пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнаҫҫӗ, савӑнӑҫа та, хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Ҫемье телейне ачисенче кураҫҫӗ. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫинче ҫирӗп тӑма шанчӑк парнелерӗҫ. Ҫунат хушнӑ тӗпренчӗкӗсем вара паян виҫӗ мӑнукпа савӑнтараҫҫӗ. Атте ҫемье тӗрекӗ теҫҫӗ. Чӑннипех те атте пирӗншӗн тӗрек. Вӑл вӗрентсе каланӑ сӑмахсене яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Атте Германи ҫӗршывӗнче разведчик пулса хӗсметре тӑнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра тӑрӑшнӑ. Унӑн ӗҫне республика шайӗнче ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗпе те хакланӑ. Унӑн алли ылтӑн. Сваркӑпа ӗҫлекен ӑстана тӑван ялта ҫеҫ мар, кӳршӗре те пӗлеҫҫӗ. Эпир сана, аттеҫӗм, питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫавӑн пекех Альбина хӗрне те ҫуралнӑ кунӗпе кӑмӑлтан саламласа таса сывлӑх, ӑраскаллӑ пурнӑҫ сунатпӑр. Шутланӑ ӗҫсем ялан пурнӑҫланччӑр, телей-шевле ялкӑшса тӑтӑр. Хӗпӗртесе, ӑшшӑн йӑл кулса юрӑ саламӗпе хаваслӑх парнелекенсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ. Мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем. Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Як! Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, хунямана, кукамая, асаннене, тӑвана Ульяна Александровна Гурьевӑна 90 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн анне 1931 ҫулхи февралӗн 19-мӗшӗнче Вӑрмар районне кӗрекен Карӑк Ҫырма ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ӳссе ҫитсен хӗр пулса кӳршӗ ял каччипе Иван Гурьевич Гурьевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне пилӗк хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Вӑйне шеллемесӗр пире ӗҫе юратма, ҫемьере килӗшӳллӗ пулма вӗрентнӗ. Эпир пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Мӗн ҫамрӑкран фермӑра доярка пулса 50 ҫула яхӑн вӑй хунӑ. Нумай сӗт суса яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Нумай хут ӑмӑртусене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ахальтен мар аннене тӗрлӗ орден-медальпе чысланӑ. Сӑн ӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинчен ан ман. Аннеҫӗм, эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшнӑшӑн тав туса ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Час-часах пырса ҫӳрейменшӗн, кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Пирӗн анне ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Тавах шӑллӑмпа кине лайӑх пӑхнӑшӑн. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал парса тӑрать. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, 14 мӑнукӗ ҫемйисемпе, 13 кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тыхлаҫӑсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫитес вӑхӑтра шӑллӑмӑн Михаил Иванович Гурьевӑн та ҫуралнӑ кунӗ пулать. Ӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Илемлӗ юрӑ пиртен парне пултӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн аннесем. пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫак хӗллехи илемлӗ кун эпир ҫут тӗнчере чи хаклӑ ҫынсенчен пӗрне, юратнӑ аттене, асаттене, кукаҫине, Елчӗк районӗнчи Турхан ялӗнче пурӑнакан Василий Николаевич Емельянова 70 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей те вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫутӑ ӑраскал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Яланах чуну ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр саннӑ хаклӑ ҫыннӑмӑр. Василий Николаевич нарӑс уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ, аслисене пулӑшнӑ. Ҫар хӗсметӗнче икӗ ҫул пулнӑ хыҫҫӑн ялтах юлнӑ атте. Пинте тӑхӑрҫӗр ҫитмӗл пилӗкмӗш ҫулта кӳршӗ ялӗн чипер хӗрӗпе Лидия Николаевна Горшковӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ, Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Анлӑ пурнӑҫ ҫулӗнче савӑнӑҫне те, хурлӑхне те курма тивнӗ аттепе аннен. Ҫапах та чун хавалне хытарса, мала пурнӑҫӑн тумхахлӑ ҫулӗпе утма вӑй тупнӑ вӗсем. Мӗн кану ҫулӗсем ҫитиччен атте тӑван ялта, тӑван колхозрах вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ларма пӗлмест вӑл. Ир пуҫласа каҫчен кил таврашӗнче вӑй хурать, выльӑх-чӗрлӗх ӳстерет, ҫӗр ӗҫне юратать. Ачисем хуларан килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ пирӗн аттепе анне. Ачисем хуларан килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ пирӗн аттепе анне. Яланах тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, ӑшӑ кулӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Тавтапуҫ сана аттеҫӗм пуриншӗн те. Юрататпӑр сана, хисеплетпӗр. Сире аннепе иксӗре ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмах калатпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ пире ылтӑнран. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗ тата ултӑ мӑнукӗ. Мана тин паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Аттеҫӗм татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн. Ваттисем каланӑ халала эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль ваҫкашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль ваҫкашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Февралӗн 19-мӗшӗнче ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, анне, кукамай, асанне, Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Клавдия Афанасьевна Казакова хӑйӗн сакӑрӑн ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак ял каччипе Виталий Федорович Казаковпа пӗрлешсе виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Аттепе анне вӑрҫӑ ачисем. Пирӗн анне ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ялти колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1954 ҫулта юлташ хӗрӗсемпе Коми Республикине чукун ҫул ҫине ӗҫлеме тухса кайнӑ. Вунӑ ҫул тӑрӑшнӑ вӑл, нумай хисеп тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Яла таврӑнсан 15 ҫул фермӑра вӑй хунӑ, малтисен йышӗнче пулнӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ хисеп хӑми ҫинчен кайман. 1978 ҫултанпа Канаш филиалӗн чӑх-чӗп фабрикинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Аттепе иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Уҫӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынна ялта ватти-вӗтти те хисеплет. Аттепе анне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Ытарайми те хаклӑ аннеҫӗм, эпир сана канлӗ ватлӑх, иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Тӑван килӗшне упраса, ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Йывӑр вӑхӑтра пире ӑнланса пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Аттепе аннеҫӗм, пире сирӗнпе ҫухрӑмсем уйӑрсан та чунпа юнашар эпир. Ҫӗре ҫити тайма пуҫ сире. Светлана хӗрӗн те ҫак кунсенче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ӑна та ӑшшӑн саламласа вӑрӑм кун-ҫул ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Саламлаканӗсем Светӑпа Лена хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, Вова ывӑлӗпе кинӗ, пилӗк мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳллӗн, савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Сывсӑрать паянччен те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, Ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Пирӗн юратнӑ атте Юрий Порфирьевич Архипов 1951 ҫулхи февралӗн 18-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Ыхра Ҫырма ялӗнче ҫуралнӑ. Иккӗмӗш класра ашшӗсӗр, ҫиччӗмӗшӗнче вара хӑр тӑлӑха юлнӑ. Урнарти вӑтам шкултан вӗренсе тухсан виҫӗ ҫул Выборг хулинче хӗсметре тӑрать. Унтан Канашри педагогика училищине физкультура уйрӑмне вӗренме кӗрет. Кунта вӑл пулас мӑшӑрӗпе пирӗн аннепе Галина Ивановнӑпа паллашать. Анне те февралӗн 19-мӗшӗнче 65 ҫулхи юбилейне уявлать. Вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Тымар ялӗнче пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ. Вунӑ ачаллӑ ҫемьере тӑххӑрмӗш пулнӑ. 1975 ҫулта аттепе аннене Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкассинчи вӑтам шкула ӗҫлеме янӑ. Ҫамрӑк вӗрентекенсем хастар пулнӑ. Атте Хусанта, анне Шупашкарта аслӑ пӗлӳ илнӗ. 1997 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче аттене Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, 2013 ҫулта Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тренерӗ хисеплӗ ятсене панӑ. Тата ытти сумлӑ наградӑна пӗрре мар тивӗҫнӗ вӑл. 45 ҫул тӑрӑшса ӗҫлесе пин ытла ҫамрӑка спортӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анне те шкулта 45 ҫул вӑй хунӑ. Вожатый, учитель, нумай ҫул директорӑн воспитани енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. 15 ҫул Пысӑк Енкассинчи вӑтам шкулӑн директорӗ пулнӑ. Унӑн та хисеплӗ ятсем нумай. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Мӑшӑр икӗ ывӑлпа пӗр хӗр пӑхса ӳстернӗ. Атте халӗ те шкулта вӑй хурать, анне тивӗҫлӗ канура. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхма, пахчара ӗҫлеме юратаҫҫӗ, мӑнуксемпе киленеҫҫӗ. Чунтан тав тӑватпӑр сире аттепе анне. Эсир пирӗн тӗрек. Сире ҫитмӗл ҫулхи юбилейпа саламласа, пурнӑҫпа савӑнса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул тулли телей, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ сӑмахпа хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗсем, хӑтипе тӑхлачисем, юратнӑ мӑнукӗсем. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалтан пыракан йӑлапа. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма ӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа юррӑма ӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Пола тӑрӑхӗнче саламаҫҫӗ, пӗр салху, пӗр хавас юрӑсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Пӗр саваҫӗҫ кӗтсе тунсӑхлаҫҫӗ, халь хут купӑс калан кӗвӗсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсе. Купӑса тӑнласа юррӑма хӑналанса, укӑлча умне кӗҫӗр килсе. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмест. Йӑлтармӑштарах савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, Йӑлӑнтармӑштарах савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, Юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, Таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, Итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма хӑналанса, Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 на-на-на-на-най. Укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗл уйӑхӗн юлашки кунӗсенче февралӗн 19-мӗшӗнче 1957 ҫулта Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнче тавра шап-шурӑ пӗркенчӗкпе витӗннӗ вӑхӑтра Владимир Павлович Петуховпа ҫак ял хӗрӗ Лариса Васильевна Сергеева ҫемье ҫавӑрнӑ. Владимир Павлович ҫак ял хӗрне ачаранах килӗштернӗ. Хӗрӗ те каччӑна кулленех кӗтнӗ тейӗн. Чылай вӑхӑт юратса ҫӳренӗ хыҫҫӑн ҫемьеленме шутлаҫҫӗ. Телейлӗ юратуллӑ ҫемьере Вадим ятлӑ ывӑл ҫуралать. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Вадим тӑван яла таврӑнать. Ялти шкулта физкультура учителӗ пулса ӗҫлеме пуҫлать. Ашшӗпе амӑшӗ ватӑлса пынине ӑнланса илсен Вадим Мария Варсонофьевнӑпа ҫемьеленсе ялта пурӑнма, ашшӗпе амӑшне пулӑшса пӗрле пурӑнма шутлаҫҫӗ. Петуховсем ӗмӗрне телейлӗ пурӑнса, кинӗпе килӗштерсе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пур ӗҫе те пӗрле сӳтсе явса канашласа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулӗ картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, улмуҫҫи пахчинче хурт-хӑмӑр ӗрчетеҫҫӗ, пахча тулли улма-ҫырла ҫитӗнтереҫҫӗ. Вӗсен икӗ мӑнук, Алинӑпа Леонид, пӗр кӗҫӗн мӑнук Инна савӑнтарать ватӑ аслашшӗпе асламӑшне. Владимир Павлович колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Лариса Васильевна 20 ҫула яхӑн сывлӑх хуралӗнче вӑй хунӑ. Ҫак ӗҫрен тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Халӗ те вӗсем алӑ усса лармаҫҫӗ, килти ӗҫе пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ, пӳрт-ҫурта тирпейлеҫҫӗ, кашӑк-тирӗкне ҫӑваҫҫӗ, кӗҫӗн мӑнукне пӑхаҫҫӗ. Эпир сирӗн вӗрентӗвӗре хаклатпӑр, ялан асра тытатпӑр. Сире тата нумай ҫул пире савӑнтарса тӗслӗх пулса пурӑнма сунатпӑр. Сирӗн умра пуҫ тайса ӑшӑлӑхшӑн, ырлӑхшӑн, таса пиршӗн тав тӑватпӑр. Паянхи кун эпир сире аттепе анне, асаттепе асанне, мӑнукӗсем Леонид, Алинӑпа Владимир, мӑшӑрӗ, кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, тус-тӑванӗсем, мӗнпур ҫывӑх ҫыннисем, ял-йыш чунтан юратса, сире ҫемье чӑмӑртанӑранпа 64 ҫул ҫитнӗ ятпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Сире саламласа ырӑ кун-ҫул, савӑнӑҫлӑ самантсем сунатпӑр. Пурӑнсамӑр эсир савӑнса, вӑхӑт ҫук пачах та кулянса ларма, ырлӑхпа сывлӑх, пурлӑх сунатпӑр кӑмӑлтан. Пӗр-пӗрне савӑнӑҫ кӳрӗр, телейлӗ пулӑр, хаваслӑ кулӑр. Тӑвансем эсир пуртан эп телейлӗ ҫав тери. Йывӑр чух ыр кӑмӑлтан пулӑшар пӗрне-пӗри. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Тӗл пулсан тӑвансене. Нихӑҫан пӗрлӗхре тӑвансем тӗрек. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Кам пӗлмест нуша мӗнне, ӗҫ пире хӑратаймасть. Ахальтен сӗтел ҫине шур кулач килсе выртмасть. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче пурӑнакан Галина Анисимовна Мыловӑна 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1951 ҫулхи нарӑсӑн 22-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Тӑван ялтах шкулта вӗреннӗ, мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхнӑ. Ашшӗ бригадир пулнӑран унран юласшӑн пулман, колхоза ӗҫе ҫӳренӗ. 1971 ҫулта Ҫӗрпӳри ҫутӗҫ училищине вӗренме кӗнӗ. Кунта библиотекарь профессине алла илсе Шӑхачри сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта 37 ҫул библиотекарьте ӗҫленӗ. Кӑвак куҫлӑ хитре хӗре ялти маттур каччӑ Леонид Васильевич Мылов куҫ хунӑ. Вӗсем 1972 ҫулта мӑшӑрланнӑ, тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Альбина, Валентина, Мария тата Владимир туслӑ ҫитӗннӗ. Ашшӗ-амӑшне вӑй ҫитнӗ таран пулӑшнӑ. Пурте пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Пирӗн анне юрлама юратать. Умарина халӑх фольклор ушкӑнӗпе концертсемпе Мускава, Оренбурга, Тутар тата Мордва республикисене, Чӗмпӗр облаҫне ҫитнӗ. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе палӑрса нумай хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Эпир, ачисемпе мӑнукӗсем, пушӑ вӑхӑтра яланах анне патне васкатпӑр, ӑна пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Аннеҫӗм, пире пурнӑҫӑн тӗрӗс ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, ӑс панӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех нарӑсӑн 26-мӗшӗнче Женя мӑнукӗ те 18 ҫул тытарать. Ӑна та саламласа ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗпе ывӑлӗ ҫемйисемпе, ҫичӗ мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗ. Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Ачалӑхран тухма пире Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ. Хӗрӳ-ҫке чун вӗри чӗре Ҫулакамах-ши пӳле Чӗнет хуркайӑк ҫулӗ Вӑл пит асамлӑ пулӗ Чӗнет пуль ҫав, чӗнет пуль ҫав Ачалӑхран тухма пуль ҫав Чӗнет пуль ҫав Чӗнет пуль ҫав Ачалӑхран тухма пуль ҫав. Ун хыҫҫӑн кун-ҫул хыҫҫӑн ҫул Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр. Хӑш чух шерпет, хӑш чух куҫҫуль Парать пире вӑл пӗлӗр. Иртет-ҫке ҫамрӑк ӗмӗр, Час иртме хан тейӗр. Иртет пуль ҫав, иртет пуль ҫав, Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Иртет пулӗ ҫав, иртет пулӗ ҫав, кӑштах тама пӗлмест пулӗ ҫав. Чӗнет пулӗ ҫав, чӗнет пулӗ ҫав, ачалӑхран тухма пулӗ ҫав. Кӑштах тама пӗлмест пуль ҫав. Ҫут шанӑҫпа тапсан чӗре телей тени-ҫке пулӗ. Чӗнетӗре ялан пире ҫула хуркайӑк ҫулӗ. Ырӑ самант тӗлне пултӑр Чӑваш наци куравӗнче вӑй хуракансем. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн чунтан юратнӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, асаннене, тӑхлачӑна, тӑвана. Вӑрнар районӗнчи Кайри Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Хурӑнсур Ҫармӑсра пурӑнакан Екатерина Варсонофьевна Кузьминана 65 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламласа хисеплени, юратни ҫинчен пӗлтерме васкатпӑр. Пирӗн анне Улатӑрти ял хуҫалӑх техникумӗнчен вӗренсе тухнӑранпа Янгорчино хуҫалӑхра тӗп бухгалтерта 42 ҫул тӑрӑшнӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫлесе яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, ӗҫчен те тирпейлӗ, ӑш-пиллӗ Екатерина Варсонофьевнӑна ялта та хисеплеҫҫӗ. 1978 ҫулта Анатолий Ефремовичпа ҫемье ҫавӑрса юратупа килӗшӳре тӑватӑ ачана кун ҫути пиллесе ҫирӗп ура ҫине тӑратрӗҫ. Анатолий Ефремовичпа Екатерина Варсонофьевна 2000 ҫулта Екатерина Варсонофьевна мӑшӑрӗн йӑмӑкӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайсан вӗсем Анатолий Ефремовичпа ултӑ ачана хӑйсен ҫунатти айне илчӗҫ. Чи кӗҫӗнни ун чухне пӗр уйӑхра ҫеҫ пулнӑ. Кузьминсем кашни ачине пӗртан юратса, атте-анне ӑшшине, юратӑвне ачисене туллин парнелесе ӳстерчӗҫ. Килӗштерсе пурӑнакан ҫемьере ачисем те пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе ҫитӗнчӗҫ. Ҫичӗ тӗпренчӗкӗ аслӑ пӗлӳллӗ пулчӗҫ. Анне пӗр самант та пуҫлармасть. Алли ылтӑн унӑн. Аттепе картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ, хитре чечексем ӳстереҫҫӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, эсӗ пире ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, пурнӑҫа, ӗҫе юратма, йӗркеллӗ ҫын пулма вӗрентнӗ. Эсӗ ҫак ҫут тӗнчере пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Аттепе аннен ӗҫ-хӗлне хакласа патшалӑх тӗрлӗ наградӑпа чысланӑ. 2020 ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Екатерина Варсонофина Кузьмина ачасене воспитани парас, ҫемье йӑли-йӗркине ҫирӗплетес енӗпе тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тата общество ӗҫӗнчи хастарлӑхшӑн Чӑваш Республикин Хисеп грамотипе чысларӗ. Чун савнӑ мӑшӑрӑм, телей кӳнӗшӗн, вӑй-хал парса юнашар утнӑшӑн, чунтан юратни ҫинчен пӗлтерсе тав тӑватӑп, тет Анатолий Ефремович. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, санӑн пурнӑҫу малалла та тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Эпир ҫакӑ йӑлтах пурнӑҫлантӑр тесе хамӑртан мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, 14 мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗ. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗрес пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юрату. телей сунатӑп эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр чунтан юратнӑ анне Елена Степановна Мластвова нарӑс уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче хӑйӗн сакӑрвунӑ ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралнӑ. Зинон Филиппович мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ывӑлӗсем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме юрӑхлӑ пулнӑ. Юрий Польшӑра, Вячеслав Узбекистанра, Сергей Германинче хӗсметре тӑчӗҫ. Анне Ленин ячӗллӗ колхозра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Пирӗн анне ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ ҫын. Кинӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх. Сӑмахпа та, ӗҫпе те яланах пулӑшма хатӗр. Вӑл нумай ҫул хӑйӗн хунямӑшне пӑхса пурӑнчӗ. Халӗ те час-часах кӗҫӗн мӑнукӗсене пӑхма пулӑшать. Унӑн тӑватӑ мӑнук, пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Матвей, Даша, Артем, Кирилл тата Макар. Ӑна тӑванӗсен ачисем юратаҫҫӗ. Пирӗн Елена аппа тесе ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Уявсенче салмама манмаҫҫӗ. Кӳршӗ ялсенчен те час-часах килсех тӑраҫҫӗ. Сӑпайлӑ та лӑпкӑ, тирпейлӗ ҫынна кӳршӗ-аршӑ та хисеплет. Тӑван аппӑшӗ шӑллӗсемпе те килӗштерсе пурӑнать. Эпир ӑна чӗререн юрататпӑр. Эсӗ ҫемье ӑшши, эс пуртан кил-ҫурт ҫутта илемлӗ. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, Филимоновсем, Сосновсем, Елчӗкри Шаковсем, Таяпа Энтри ялӗнчи Исаевсем, Патреккелӗнчи Марковсем, Чӗмпӗрти Козловсем, мӗнпур тӑванӗсем. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри. юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, сывлӑм пек таса, хӗвел пек хӗрӳ, пурнӑҫра чи кирлӗ ҫыннӑмӑра. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Караньял ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Хуракассинче пурӑнакан Зоя Николаевна Васильевӑна 82 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Зоя Николаевна 1939 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче колхоз хирӗнче тӑрӑшнӑ. Кирпӗч заводӗнче ӗҫленӗ. Ҫулсем иртнӗ май хӗр шутне кӗрсен Николай Васильевичпа мӑшӑрланса ҫичӗ ачана, икӗ ывӑлпа пилӗк хӗре пурнӑҫ парнеленӗ. Шел, 60 ҫул килӗштерсе, савӑнса пурӑнса 2020 ҫулта аттен Николай Васильевичӑн чӗри тапма чарӑнчӗ. Пӗр хӗрӗ ача чухнех пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Зоя Николаевна хура-шурне нумай курчӗ, ҫапах кӑмӑл-сипетне ҫухатмарӗ, ниме пӑхмасӑр малалла утрӗ. Совхозра каярах 1967 ҫултан 1992 ҫулччен стройкӑра ырми-канми тӑрӑшрӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр пурри ӑраскал. Пирӗнпе юнашар пулни телей. Ҫуралнӑ кунпа саламласа тав тума чи илемлӗ чечексем те, чи ырӑ сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Хаклӑ аннеҫӗм, сансӑр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Ӑс паракан, ӗҫе хӑнӑхтаракан, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшакан хаклӑ ҫыннӑмӑр ячӗпе юрӑ парнелесе кӑмӑлне тупас ҫитетпӗр. Ҫавӑн пекех Зоя Николаевнӑн ачисене, ҫак кунсенче ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакан аслӑ хӗрне Тамарӑна нарӑсӑн 17-мӗшӗнчи 60 ҫулпа, Саша ывӑлне 40 ҫула ҫитнӗ ятпа, Руфинӑна нарӑсӑн 14-мӗшӗнче пулнӑ 50 ҫулхи юбилейпа, Ренӑна нарӑсӑн 24-мӗшӗнче пулакан 55 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе, Аркадий кӗрӳшне февралӗн пӗрремӗшӗнче иртнӗ имененникпе чунтан саламлаканӗсем Зоя Николаевнӑн ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Михаил Зарубин пӗртӑванӗ, тӑванӗсем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чи ӑшши. Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен. Пурнӑҫ ҫупӑрлать пире ӑнланупа. Анне ҫутатакан ҫулпа утатпӑр. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Пирӗн юратнӑ анне ытарайми кукамай Тутарстанри Пӑва районӗнчи Алиших ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Рункӑра пурӑнакан Кубайкина Галина Алексеевна ҫак кунсенче нарӑсӑн вунҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Анне мӗн пӗчӗкренех ҫамрӑкранах дояркӑра тӑрӑшнӑ. Кирек ӑҫта та ӗҫченлӗхпе, яваплӑхпа палӑрса тӑнӑ. Республика, район шайӗнче иртекен слетсене, ӑмӑртусене хутшӑнса пӗрре мар мала тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Владимир Анатольевичпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Тавах сана юратнӑ аннемӗр, ӑшӑ та ырӑ чунушӑн, вӗри чӗрӳшӗн, пире юратса ӳстернӗшӗн, паянхи кун та пирӗн тӗрек пулнӑшӑн. Санӑн ырӑ канашусене шута илсе хамӑрӑн пурнӑҫа йӗркелесе пыратпӑр. Сан хитре сӑн-питӗнти ӑшӑ йӑл-куллу нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Кашни ҫӗнӗ куна сана сывлӑх, вӑй-хӑват кӳтӗр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм, телейлӗ пултӑр. Пурнӑҫра чӑнах та кирек мӗн кала та, нимӗнрен хакли эсех тӑван. Мана ыр сунатӑн, ӑшшӑн йӑл кулатӑн, эс пулсассӑн пурӑнма аван. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Кулянмастӑп манӑн, эсӗ пур тӑванӑм, нихӑҫан пӑрахмӑн эс мана. Санпа чух тӑванӑм, тунсӑха та манӑн, уншӑн тав тӑвас килет сана. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Лайӑх пурӑнсан та, япӑх пурӑнсан та, ӗмӗрӗ иртет-ҫке пур пӗрех. Кӑмӑл лайӑх ман та, ӗмӗт пысӑк сан та, яланах тӑван пулар пӗрле. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эс ҫакна ӑнлан, ытарми тӑван, ӗмӗр пит кӗске мӗнех тӑван. Ҫавӑнпа ялан туслӑн пурӑнар, пӗр-пӗрне нихҫан та манар мар. Эпир паянхи телейлӗ кун юратнӑ аннене Светлана Алевтиновна Ивановӑна 51 ҫулхи юбилейпа пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне нарӑс уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ Шупашкар хулинче пурӑнать пулин те тӑван кил пирки пӗр самантлӑха та манмасть. Кашни канмалли кун яла васкать. Кӳршӗ ялтах тӑван аппӑшӗ Лия пурӑнать. Унӑн та февралӗн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Мӑшӑрӗ те Иван вунтӑваттӑмӗшӗнче паллӑ кунне уявларӗ. Вӗсене те ӑшшӑн саламлатпӑр. Светлана Алевтиновна Сергей мӑшӑрӗпе 30 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑла кун ҫути парнелесе виҫӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Шкул хыҫҫӑн ҫӗвӗҫӗ профессине алла илнӗ. Рассвет фабрикӑра ӗҫленӗ. Фабрика хупӑнсан трактор заводне вырнаҫнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те ача садӗнче тӑрӑшать. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗн хӗвелӗм. Эсӗ пуртан пӗтӗм ҫут тӗнче илемлӗ. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Аттепе анне пирки мӑшӑр кӑвакарчӑн тейӗн. Халӗ те кунран-кун ачисемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Аттепе аннен пӳрчӗ пӗрре те пушӑ тӑмасть. Хаклӑ аннеҫӗм, эсӗ пире пурнӑҫ парнеленӗ. Пирӗншӗн хыпса ҫӗре ҫунтарнӑ. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем Ивановсен ҫемйи, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Чун юратнӑ хаклӑ ырӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗшти пекех таса. Сад пахчи чи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Сад пахчинчи сарӑ кайӑк манӑн пурӑн ӗмӗрех телей курса. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ чи пылак ҫырла тути. Ҫепӗҫ сасӑ юхрӗ, шӑнкӑр, шӑнкӑр, тыткӑнларӗ илӗртсе чуна. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Кам чӑтса тӑрать-ши савӑнмасӑр, пур тӑван та юратать сана. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ, иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ, чи пылак ҫырла тути. Сар хӗвел пек йӑлтӑр, йӑлтӑр кула, юрласа тӑма хистет пире. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ылтӑн кӗмӗл тенӗ хаклӑ, ҫакӑ тӗнчери пӗртен пӗри. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ чи пылак ҫырла тути. Эсӗ ҫамрӑклӑх хӗвелӗ иксӗлми телей ҫути, эсӗ юрату хӗлхемӗ чи пылак ҫырла тути. Эпир паян Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫре пурӑнакан Кожевников Владимир Ивановича юбилейпа саламласшӑн. Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пирӗн атте, асатте, кукаҫи, хӑта, пӗр сӑмахпа каласан, ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑр 80 ҫул тӑрать. Владимир Иванович тӗлӗнмелле пултаруллӑ та ӗҫчен арҫын. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Зинаида Трифоновнӑпа 50 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ пирӗн аттепе анне. Нумай хура-шур курнӑ. Анчах та пӗр-пӗрне паянхи кунччен юратса та хисеплесе упраса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн тӗлӗнмелле тӗслӗх вӗсем. Владимир Иванович ҫамрӑкранпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Победа колхозра ӗҫленӗ. Алла шофер удостоверени илнӗ кунранпа груз турттаракан автомашинӑпа тӑван колхозра тӑрӑшнӑ. Ӗҫри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн районти чи лайӑх водитель ята темиҫе хут тивӗҫнӗ. Комбайнсем патӗнчен тырӑ турттарнӑ водитель ӗҫҫи вӑхӑтӗнче ыйхӑ мӗнне пӗлмесӗр ӗҫленӗ вӑхӑтсем темӗн чухлех. Пӗр аварисӗр тӑрӑшнӑ водитель пысӑк хисепре пулнӑ. Владимир Ивановича ӗҫри хастарлӑхшӑн медаль, виҫҫӗмӗш степень ӗҫ мухтавӗн орденӗ, тӗрлӗ пилӗкҫуллӑхшӑн панӑ ударник паллисем, Дипломсемпе вымпелсен тӗрлӗ парнесен йышне шутласа та кӑлараймӑн. Владимир Ивановичӑн килте хӑйӗн автомашина пулнӑ. Унӑн кирек ӑҫта та кӗрсе тухакан техники ял ҫыннисемшӗн кӑна мар, кӳршӗ ялсемшӗн те васкавлӑ пулӑшу машини вырӑнӗнче тӑнӑ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрама хӑнӑхнӑскерсем халӗ те вӗсемсӗр пурӑнаймаҫҫӗ. Вӗлле хурчӗ ӗҫчен ҫынна юратать тенӗрен Кожевниковсем ӗмӗртен хурт-хӑмӑр тытаҫҫӗ. Ҫак тӗлӗнмелле пысӑк та савӑнӑҫлӑ уявпа юратакан мӑшӑрӗ Зинаида Трифоновна тӑватӑ хӗрӗпе вӗсен мӑшӑрӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, тӑхлачӑ хӑтӑшсем, кӳршисем пӗтӗм кӑмӑлтан савӑнаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей тата нумай-нумай ҫул ҫывӑх ҫыннисене савӑнтарса пурӑнма сӑнаҫҫӗ. Виҫ паллан, виҫ паллан, виҫ паллан, виҫ паллан. Сана виҫме лартнӑ виҫ чӗлхе. Сана виҫме лартнӑ виҫ чӗлхе. Чат-чат-таван, чат-таван, чат-чат-таван, чат-таван. Сана чӑтма лартнӑ виҫ Сана чӑтма лартнӑ Ҫак кунсенче пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен, юратнӑ та хаклӑ аттепе аннен, кукамайпа кукаҫин, асаттепе асаннен, пӑянӑмпа пӑятамӑн, Патӑрьел районӗнчи Анат Чакӑ ялӗнче пурӑнакан Николай Федоровичпа Валентина Ильинична Сергеевсен пысӑк уяв. Февралӗн вуниккӗмӗшӗнче аттепе анне ҫемье чӑмӑртаса пӗр ҫулпа утма пуҫлани 50 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн атте Николай Федорович Анат Чакӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫартан таврӑнсан кӳршӗ ялти Аслӑ Арапуҫӗнчи Валентина Ильиничнӑпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Малтан Первомайскинчи почта уйрӑмӗнче, сельхозэнергора вӑй хунӑ. Кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен малалла хуҫалӑхра механизаторта ӗҫленӗ. Анне Валентина Ильинична нумай ҫул сутуҫӑра вӑй хунӑ. Каярах малалла пӗрлешӳре тӑрӑшнӑ. Ӗҫри тӳрӗ кӑмӑлшӑн, хастарлӑхшӑн нумай ырӑ сӑмахпа наградӑна тивӗҫнӗ вӗсем. Николай Федоровичпа Валентина Ильинична пилӗк ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Пурне те тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма хӑнӑхтарнӑ. Паян та ывӑлӗ-хӗрӗсене, мӑнукӗсене ырӑ сӑмах, ӑшӑ туйӑм, юрату парнелеҫҫӗ. Аттепе анне ялта ятлӑ-сумлӑ ҫынсем. Вӗсене пурте хисеплеҫҫӗ. Эпир те ачисем, мӑнукӗсем пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн утма пуҫланӑранпа ҫур ӗмӗр ҫитнӗ ятпа чунран-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗ, вӗсен ҫемйисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Ҫупрӑм санпа тӑсрӑм, икҫӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пирӗн чи хисеплӗ ҫыннӑмӑр Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурамал ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, кин, йӑмӑк, аппа, анне, хуняма, тӑхлач, асанне Архипова Любовь Владимировна 50 ҫулхи сумлӑ юбилейне нарӑс уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче паллӑ турӗ. Шкултан тӑхӑр класс вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗвӗҫ профессине алла илет. 1992 ҫулта Анатолий Аполлоновичпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑла кун ҫути парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Вунӑ ҫул сельсоветра землестроитель пулса ӗҫленӗ. Кайран Ҫӗрпӳ районӗнчи райпора ялти магазин заведующи пулса вӑй хунӑ. Халӗ картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Хӗрӗ Настя халӗ ҫемьеллӗ. Вӗсен икӗ пӗчӗк тӗпренчӗк кунран-кун савӑнтарса пурӑнма вӑй-хӑват парса пыраҫҫӗ. Ывӑлӗ Никита аслӑ пӗлӳ илет. Аннем, эсӗ пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эсӗ пирӗн тӑван килӗшшӗ. Пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та пире ӑшӑ сӑмах каласа йӑпататӑн, хурлӑхпа савӑнӑҫа пӗрле пайлатӑн. Анне пулсан ылтӑн та кӗмӗл те кирлӗ мар. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк тупра. Санӑн хӗвелӗ чун-чӗринте чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтер. Кӑмӑлу тулӑх кӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Чунра килӗшӳпе юрату хуҫаланччӑр. Тӗнчере чи ӑшӑ сӑмахсем сана валли пулччӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ юратакан тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Кашни кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑн. Ҫутӑ сӑн-питрен йӑл-кулӑ ан кайтӑр. Тавах сана пуриншӗн те. Эсир пуртан аттепе аннеҫӗм эпир савӑнатпӑр. Инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эсир ҫӳрекен ҫул яланах такӑр та тӳрӗ пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗ, кӗрӗвӗ, икӗ мӑнукӗ, хунямӑшӗ, хытӑ тыхлаҫӑсем Архиповсен, Егоровсен, Ильинсен, Малеевсен, Матвеевсен, Суловсен ҫемйисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Вӑхӑтра каланӑ ӑшӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Сакӑр сакӑр ҫӗр ик ҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравласа саламсем ҫитерме пултаратӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр.